Úsáidimid an Gaeilge anseo Thomas Woodberrys. Well ar an gédul síos tá Gaeilge am hain agus ceann go na húnéirí ceapam mutín go bheallann sé daoine isteach le budéil fína cheannach. Bhí láthir tá muid déanamh achúrú ar an siopa, so tá muid déanamh chomharthaí nua dá hangach. Cumála sin tá muid déanamh achúrú ar an Sibh Idirlín, so tá muid de chur cúpla leath na Gaeilge ar sin chomá. Rud eile, bheith an spéis an bhlasú dhéanamh trí Gaeilge, má há dheis an is an dhéanamh má há sima géin duine. Tá muid lona anseo an lár char na Gaillimhe, is pointe difriúla go bhfuil Gaeilge an, agus tá muid an gár go bhfuilteach Chonamara, so tá golóir caintúirí an sin a bheith sásta bhuaileasteach chuing. Seans má go ceann siad budéil na ró sa bhreis mar go bhfuil Gaeilge an. Mar dúirt mé is pointe difriúla go bhfuil an Gaeilge an, agus tá muid an chur síos ar na féin agus ólas a thuirt go na daoine trí tangan na Gaeilge.